Horas, selamat hari Minggu, dihamu amanginang, ada orang so tabuka parminggota, martangiang nahomai tadi ingan atabe. Amin. Marede mahita, sian buku ede nomor 24. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anakna gabe pardengganan, taringot tudo sata, hamu ale akadongan, ngolosongoni di haolongi debata hita, ikut do hita masih haolongan sama hita. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suhatu dosan, nasokal jalan abonar, dialohodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na serek marroha, alani i hupang idohami tuho, say ramoti hami, say unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami, marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami, di adopan ni halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di mingguta sadarion, ima nanianet sian, sada Petrus 5 ayat 7.
tingga ko kamuma nasa nani holsoan ni rohamuna tu ibana aidi sarihod dohamu salinai tingga ko kamuma nasa nani holsoan ni rohamuna tu ibana aidi sarihod dohamu rap mangido gogo mahita mangido lau mangulahon patiknai sai pargugoy mahami mangulahon na obar tu patikni amin. Tatopoti madosata di adopan di debata. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasisan di dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan amar sakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasa rohanami hasisan di dosa nami i. Leo matu hami todimi na bediai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marha porsianon laho manggotapon nasa dohot roha portibion asa upasatami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hata baga-baga taringot tu hasisan di dosa. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehova. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dadap botar do baenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debatana di kijang. Dosamu hias libaimu darhu nang perada dosa
hata di debata turpuk di minggu sadarion, sian edde bidu 2 ayat 8 rodi 10 tolu. Tajahma margati soring. Idi rupani suara ni hasudungan ni rohaku doi, idama nungaro ibana marikat sian akadolok marhajingjang di atas ni akarobean. Dungi makuling ma hasudungan ni rohaku di dokma madok au, hehe maho aleh hasoholan ni rohaku, nama uliutus jalaruar maho. Nunga pola mulop akka bunga-bunga na niladang, nunga jupang tiki paredeon, nunga pola tarbige suara ni aduhur titi di tanotai. Ima sahatna martua do akan atu matingihon hatan diri bata jala nau peopsa. Amin. Tidak koma haporsiautai songon nani tidak kon idongata sahaporsiaon disadok pertibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal lebana di pinar silang na tua tubanotoru dung ditanom na mengulung nama naik tu surgo laos hundul tu siamun dari bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di simai bana pamamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au persea ton di perbadia jalong sada huria na baria huria hatopan nihal Kristen akan na badia do diasesan ni dosa do diatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate do dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tabi kema titing di mingguta sadarion. Titing namasa di HKBP Sutoyo Minggu 20 sia Agustus 2020 sada. Naparjolo goar dohot topik Minggu.
Goar ni Minggu sadarion ima Minggu 10 dung Trinitatis, Minggu pasapuluh toluhod dung Minggu hasitulu sadaon ni debata. Topik Minggu diboto debatado na di roham. Napaduahon titing parbagason, titik paduahon, naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon, Erikson na 70, anak ni Amatta Effendi na 70 nahinan, tubuh ni Inata Hot Maria Boru Tabunan nahinan, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, sektor Cipinang Asam, Dohot Oroana, Devita Putri Boru Tabunan, Boru ni Amata Ruston Tabunan, tubuh ni Inata Albina Dita Prawita Ningsih Boru Pardede, ruas ni GKI Pondok Indah Jakarta. Pamasumasuon Sabtu 4 September 2020 sada di gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo masuk pukul 8 WIB. Paduahon tik-tik paduahon naing majalo pasu-pasu pardonga saripeon Victor Hasudungan Sitijak, anak ni Amatta Saud Sitijak, tubuh ni Inata Magda Rohana Boru Sitanggang, ruas ni HKBP Resort Serengseng Sawah Distrik Walu DKI Jakarta, Dohot Oroana Nopi Dayanti Boru Tabun, Boru ni Amata Ediso Tabun nahinan, tubuh ni Inata Derlina Boru Hutasoid, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sektor Gang 45. Pamasumasuon Sabtu 4 September 2020 sada di gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo masuk pukul 10 WIB. Napatuluhon tik-tik parjolo naing majalo pasu-pasu pardonga saripeon Berton Jonathan Lubatobing, anak ni Amata Parulian Lubatobing, tubuh ni Inata Rouli Prida Boru Pakpahan, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sektor Kapung Baru, Dohot Oroana Naomi Anitasari Boru Bajarnahor, Boru ni Amata Situa Bangun Bajarnahor, tubuh ni Inata Baikma Boru Hutagalung, ruas ni HKBP Binong Permai Resort Bonang Indah Distrik 21 Banten. Pamasumasuon Sabtu 10 sada September 2020 sada di gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo masuk pukul sia WIB. Di pasu-pasu tuhat tama nanaing mamuka pardongan saripioni. Napapaton dadana nasorang. Jumat 10 Agustus 2020 sada di basa-basahut tuhata sada dana boru di keluarga Roy Prangki Simanulang Inangi Rosanta Adelia Boru Tabunan Sian sektor Uki Hipasdo Danaki Suaksongoni Natorasna. Napalimahon ruas nataba sadarion Minggu 20 sia Agustus 2020 sada di Jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo William Alexander Nainggolan Sahalak Doli-Doli Ro Sian HKBP Resort Sidorame Medan Distrik 10 Medan Aceh. Napaonopon peliat tujolo sadarion Minggu 20 sia Agustus Duksidung Jamita Papungu peliat tujolo nilanggata dohita haporluat tu diakonia sosial HKBP Sutoyo Las Marohata Pasahaton Peleani. Napapituhon parmingguon di gereja Hokbartu perpanjangan PPKM level tolu sahatu tanggal 30 Agustus 2020 sada kegiatan ibadah di gereja Nungaboy di Patupa dohot kapasitas ruas nomor minggu 25%, sian kapasitas normal. Sadarion Minggu 20 sia Agustus 2020 sada parmingguon di gereja HKBP Sutoyo maksimal 400 halak naboi madohoti ibadahi tu sisa hali ibadah huhut majagahon prokes jala mamake 2 masker manang masker ganda. Jadwal ibadah di HKBP Sutoyo mulai tanggal 22 Agustus 2020 sada naparjolo ibadah pukul 6
WIB bahasa Batak umum. Napaduahon ibadah pukul 8.30 WIB bahasa Batak umum. Napatuluhon ibadah pukul 10 sada WIB bahasa Batak umum live streaming. Napaopaton ibadah pukul 10.05 WIB bahasa Indonesia umum. Napalimahon ibadah pukul 10 WIB bahasa Indonesia umum live streaming. Napawaluhon pertangyangan sektor live streaming. Patupaon ni huriata do pertangyangan sektor marhite ibadah offline di gereja dohot live streaming di hari Kamis 2 September 2020 sada pukul 10 sia 30 WIB. Pinangido tuaka ruas na di sektor dohot perhalado asaro tu gereja laho madohoti pertangyangani manang marhite YouTube HKBP Sutoyo. Marsangap ma debata napasiahon sumbangan di jalo huriata do sumbangan bunga di altar tu Minggu 20 sia Agustus 2020 sada sian paduan suara kantate harmonik HKBP Sutoyo hamulateon diulang tahun paduan suara kantate harmonik HKBP Sutoyo napa 20 sada tauton di pasu-pasu tu hatama napasahaton sumbangani. Laho pasikopo titingon boy mata jaha di titik cetak di huriata. Songonima saha di titing di huriata di mingguon. Di pasu-pasu di batama hita saluhutna butima. Marede mahita rapa pungu pelean. Sebab
namin di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Tabering ma slide nadong di juluta manang Alkitab elektronik di hempota manang mulo tabuan bibilta. Tabuka ma jamita dihita di bagasan Minggu sadarion ima sian Evangelium ni si Markus biddu pitu ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20 tolu. Markus pitu ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20 tolu. Marhiti topik di boto di batado na di roham. Ujahau matu hita tapayutiut ma di bagasan rohat tabi. Jadi dungmuli ibana jala holang sian natoropi. Disukun akasisian nama ibana siala upama odeng. Gabi di dokma tunasida. Asa dohok dohamu hape so mangarti. Dang dapot rohamu naso terbahen rabun jolma bahenon ni nasa narosian ruar tu bagasan ibana. Ay so manang bongo ti tu bagasan rohana. Tubutu hadui lao. Dungi bolong duwi muse diinganan na soding. Asa gabi ias do saluhut na si panganone. Alayoddo na ruar sian jolmai ido mangaramuni ibana. Ay sian bagasan sian rohani jolmaido ro pikirana jahat. Permainanon, panakoon, pamunuon, pangalakupon, pangahution, hajahaton, pangicayon, pargadobuson, pangorgangon, pangicayon, gijang niroha, nang neyang niroha. Narosyan bagasad do saluhut akka hajahaton odeng, jala akaido na mangaramuni jolma. Ima sahatna. Hurian ni Kristus na hinaholongan, hiado didok sahalak Dalai Lama. Ima pimpinan ni agama manang pemerintahan Tibet songonon. Agama bukan alat untuk menyerang orang lain, melainkan alat untuk menghancurkan ego yang ada di dalam hati manusia. Agama adalah bukan alat untuk menyerang orang lain, alai untuk menghancurkan ego, keakuan ni jolmaido. Huene ton sasitong na terlepas maju manginang naso Kristen si Dalai Lamaon. Ala memang babuddha do na sida rupani ngate. Alai molo dirimang-rimangan pikiran padohan ni si Dalai Lamaon nian godang do padohan ni si Dalai Lama na sonarion na ke-14 yang sangat bernas, yang sangat baik. Jala na hujaha odeng nakin obuk dui jala hona dui tu ganup halak na madok diri na parugamo. Dan itu tepat sekali bagi orang yang sedang mengaku bahwa dia adalah orang yang beragama. Banyak orang beragama alai dang tadi na marugamo ibana. Tarsongon na masa di bangsot taod dui. Molo tabereng dia ka YouTube na merjamita ka perjamita. Kadang marpikiraw perjamita dua maton manang buah donaeng. Banyak orang memakai agamanya untuk menyerang agama orang lain. Kadang marugamo donian alai hiranaso marugamo do berengon. HP marugamo do. Marugamo donian alai daung ulu nasian ugamo nai. Nah, kalau kita mau koreksi diri kita, apakah kita beragama? Apakah sudah layak kita dikatakan orang yang beragama atau tidak? Manang asal nama rugamo do akan nama rugamo rupaning. Hanya sebagai pelengkap saja bahwa saya punya agama. Alai daudo parangena sian ugamo nai.
Huriani Kristus husungguli nakina di dokni amata Dalai Lamaon ala honadoi songon namasa di partikian di Tuhan Yesus hatiai songon namasa di turpuk tahun. Persoalannya sangat sepele dan memang orang sering jatuh di hal-hal yang sepele sekali. Hanya karena murid-murid Tuhan Yesus memakan roti tidak mencuci tangannya terlebih dahulu. Sepele kan? Baguarna pena malea teh. Au jujur mahuruk tuhamu. Molo malea au ale jarang di paling 2 kali setahun dora. Ya, molo malehi ya nau. Ulu dulu pau martangiang. Jujur aja. Lebih bagus berterus terang daripada berterus gelap, kan begitu teh. Itu dah. Au sadiri waku ini. Kadang dijabu pe ulu dusongo di ngamale eta mangan. Alai na tanami nasaod do, jadi mangan maol dui. HP yau nasaon, kugugu mangan, murah-murah mah male rupaning. Ya eta mangan pete jo enak. Saya diberengi drakor naon rupaning. Inangi ala ni si drakor nami main drakui bagasan. Eta mangan dangulu. Ujungna ngamalehia behuta hatama, bawa malan ni holong ate. Tinaw marupaning. Alai lamliling ng tahabe, mga mahita niku. Atong homa parjolo. Lagi asikon ngamerbadai behalaki dinna. Batoy ma naraku. Manga mo parjulo. Hape ditiki lagi manga naw. Romenata ngabe nga parjulo ho nga. Huingo ma dang martanyang do piaw naraku. Ditiki dibuat piring na usanga ho martanyang. Hape nu nga habis atong ngaru baning. Kadang memang bisa saja kita lupa dengan norma-norma yang ada. Bisa saja itu terjadi. Alai di persoalan di pertikian di Tuhan Yesus di bagasan turpuk tahun hanya sepele karena memang tidak mencuci tangannya. Jala memang ada di Yahudi nong di padomu tu ajaran di ugamo nasida najis dui ramud dui gabi ramud do tangan na ramuni tangan mau suruh dicuci masih panganon gabi manang ahape na masuk tu pamangani marhiti tangani gabi ramuddo, gabi najis deh. Jangan masukkan yang najis ke dalam mulutmu. Karena tanganmu yang najis. Jala dosa doi di nasida. Itu ajaran agama mereka. Ajaran ni adat Yahudi doi. Jala mangulu do nasida di bagasani. Jala sangat jaga do nasida. Mulu tajaharu paning di ayat sada menang 2 sampai 3. Ale yang go para parise nang anak sejahudi dang olo mangan iya soju bolo takas diusa tanganna mangihuton adat ni akas itu dua jalan ayat 4 tupudi ni turpuk tahun didok nasian onan pe dang dipangan sojolo diuras jadi gudang do aturan-aturan ni halak Yahudi sian patik naipe patik nasa pului diurai dui dipahebang dui gabe 642. Ini luar biasanya orang Yahudi. Masalah aturan jangan lawan orang Yahudi. Jala berusaha do nasida untuk melakukan itu. Alai persoalan-persoalan besar kadang dang diparduli hon nasida. Terbering ni halat Yahudi manang terbering ni kaparisi do si boto surat mai nama sai. Gabi ditegor ma Tuhan Yesus, disalahkan ma Tuhan Yesus. Seolah-olah murid ni Tuhan Yesus sudah melakukan dosa yang besar di mata mereka. Sungguh nak nakin nadidok nisi Dalai Lama. Agama bukan untuk menyerang orang lain namang, tetapi untuk mengkoreksi diri kita. Ngadi itap ni dia hita nama rugamo namar Tuhanon. Ketika orang Parise dan si boto surat mamerengi seolah-olah Yesus membiarkan pemenurut nasida, asumsi nasida, pemikiran nasida. Seolah-olah Yesus membiarkan mereka melakukan kejahatan atau dosa. Seolah-olah mersengaja Tuhan Yesus mamering nama sai lo disi dan menegur manang menasehati. HP Parise nasida manang si boto surat nasida nasa sitong na ikun ubo tuwadun nasida di akan na pinangido ni rohani di bata bukan na pinangido ni aturan manang adat ni halak Yahudi. Apa yang penting,
apa yang paling penting, yang dimintakan Tuhan, yang dimohonkan Tuhan untuk menjadi habitus kita sebagai orang yang beragama. Ido na aturanna diboto kasih boto surat. Aing maluado na sida di hata ni debata. Sian akan atorop. Bisa saja termasuk akal sisian Tuhan Yesus pada saat ini. Menghumi mana sida. Itu dalam bahana di Apostol Paulus di Rom 14 ayat 10 una kamu masih uhum-uhuman dang dinggani. Ya, dang dinggan. Jala dang karakter ni halak Kristen. Menguhumi donganna. Tidak. Itu bukan karakter kekristenan. Bukan karakter Kristiani. Halak nama si uhum-uhuman. Holat dibering dongan. So binoto manangah diudut to nipon narupaning na musik. Baru hanay sih. Ya. Jala maloholong doro hatta to kadongatay na melakukan kesalahan di pamerengata tegor dinggan. Unang gabi di bawa tu halak. Atong dia mah karakternya halak Kristen. Manang parugamo dohot partuhan. Parwaholong. Itu karakternya halak Kristen namang. Tidak ada yang lain. Molo parwaholong do ikun mangulu maholongi. Jalan mangula maholongi di bagasan nguluna. Jalan akanan ng sipatupon na naniojar ni holong mak. Natabuan ala ni holong ate. Ya. Au sadiri hurasaho de molo holong. Jujur mamanginang. Maulate mak di ruas tanah burju akana burju. Ditiki na marsahiti au hurasaho do holong ni ruas. Semangat amang yanin na. Disipi huboto hapi biasa di bamando semangat tu kana marsahit. Ali ditiki na marsahit yaw. Semangat amang yang amang Tuhan siya rin nahabang do todiku. Senang sekali saya. Aw yakin nang margagaiti narak di bagasan karena holong. Natabuan nangulu di bagasan holong. Senyum. Uji hamu mama merningot. Aw ngai jojo hudok ko ni. Ali di minggu sore do hudok ko ni. Mau madokon holong halak pasti senyum. Berekamu mak. Akainang molo do konamata na julu tikiduli-duli na sida. Adong do murhing dohinang ito holong roh kutu hodas betohon danga dongi. Alai mardongan senyum dui. Itu itu sapeneng laut tu pudi rupaning. Hamu nama nami tabudu maroh holong jala idut penekanan odolan di hakaristenota dan itulah karakter orang Kristen yang sebenarnya. Dan mamering kekurangan di dongan tidak siapa kita yang tidak memiliki kekurangan nobody perfect duduk persia asih butuh hamu tidak ada yang sempurna di pertibion jala molotumpe salah dongata di pamerengata songona huruk nakin sowan parwa holong hita sowan parugamo hita sowan partuhan hita pasingot dinggan dapat ton jalado dengan nengit unang adong rohana di bagasan pikiranna na manguhumi hita napaingot todo tabunay hete ida nakin salah do hatami na dia nasongonon dang adong do udo adong do ida unang atong didokon ida salah do hatami adang do na jugal ko memang ida bah na hibat do bah ikon huba masuk ko Facebook ko na. Jangan, tidak ada itu. Molo holong dorohata, membangun dok, itu. Padinggat terdok, bukan peilahon, bukan menghancurkan. Dan itulah holong. Tabereng nakin di ede epistel tanakin ate. Ima alani holong. Molo tabereng nakin tabudu bahasa holong nasian ede manang epistel tanakin. Di minna. Rupa suara hasudungan ni rohaku dui. Idama nung ngaro ibana marikat sian akaduluk marhajinjang di atas ni akarubian diibaratkan kekasih hatinya marhujinjang di atas ni rubian. Bedia bui sahalak ama manang duli-duli marhujinjang ate di rubian. Tudus do hasudungan ni rohaku tu sada hiji. Ya. Manang tu anak ni Ursa idama jongjong do ibana di balik ni dorpi madulus yan jadila marlinang-linang ibana madulus yan tarali dungi makuling mahasudungan ni rohaku didok mamandok kau
hehe maho aleha soloan ni rohaku na mauliutus jala ruar maho. Ada percakapan yang indah bagi orang yang sedang dimabuk cinta, yang memangul di bagasan holong molo holong dorohata dan gugu suarata dak ya halak mando holong pakai mik itu sudah membigi rupaning tidak labok do hatana rupaning di bahini hamu nama nami bukan persoalan makanan dan minuman nama ruga maon nama rahaporsionon sudi rubui talang sudi na opat patna kecuali meja teh opat patna sudi rubui tapangan aisyat di batadui. Nah persoalan adalah nama bain ramun bukan na masuk tu pamangani ale naruar sian pamangani do alaidang persoalan naruar sian pamangani ale sian rohaido ido nani igil nani ajar hon Tuhan Yesus di tadi bagasan tikion anggo si panganoni molo ridok di Rom 10 ayat 17 dan si panganon manang sinumon harajon di bata alai hati goran hadameon doh lasniro hado ido harajon di bata bukan yang lain anggo si panganon do sinumon do harajon di bata bangamari suang da Tuhan Yesus rotu portibion jala mate tersilang ibana ngamari suakia ni dah roh Tuhan Yesus holaman dokon on boy odang boy ngamari suakia ni salah pola tong mate ibana di hopinar silang dan memang dan itu tujuan ni Tuhan Yesus lau mandok hati goran hadameon dok lasini roh hado ido ubahen na di ayat onom diduk di bagasan tupuk ton di bagian B di papuji-puji pamangane bangsa odoau alai iya rohana sida daudo sianau amanginang rohado na menggerakkan jolmai rohado na membek kita mangula akaulota apapun yang kita lakukan itu adalah karena dari hati kita dan tusido hita diajar hon Tuhan Yesus di bagasan obason akana Kristen akana marugamo akana Kristen dang hola na padinggatun hubungan tu debata parsaurat tu debata bukan dang ikun jota polis asa dinggan parsaurat tu debata bukan hanya itu amang bukan hanya itu inang itu penting tetapi juga penting la padinggatun parsaurat tu dongata jolma do ido ubah naro Tuhan Yesus, ido ubah naro ibana tu portibion, paingoto kita mengajar tu hita, taringo tu hadameon, lasniroha, do hasitongan. Dan bagi orang yang beragama, perhatikan hatimu, perrohahon roham, ai di boto di batado, isi ni rohatta, ai di boto di batado, ahana di bagasan rohatta, jala ido turpukta manang topik tadi bagasan minggon, AHP na di rohattai, di boto di batado manginang manang AHP na di bagasan rohatta molotung pejut roham las peroham di boto di batadui di boto di batado persoalan di bagasan ngolum ale justru sebaliknya musa di boto di batado ahana taulai na bui dang dibering jolma dang terbering jolma na taulai ale di bagasan rohatta tang dang dibering jolmai bui di bering jolma pangalahotai ala rohata isini rohata dan di boto jolmai bata bodo no ingate sonari ma kesempatan akan namar sadding harajaun akan namar sadding manuain alamar masker ibana molo pajupang dok dongan na dang bui botong di bereng dongan ni dang bui bitong ala tertutup dohot masker harajaun ni akan namar sugu-sugu ni roha manuain biasanya mulu pajupang dongan na tong cicing ibana asa unang dibereng rupaning pardopahan na anggo sonari mal dogan ahado warna mimik manang ekspresi wajah tay dibereng dongata hulan si malolong tay apalagi nuay kon 2 lapis ni namuse tu pari diwek songon rupaning nak no
So binoto tabere. Ido makana di bagasatikon di paingo di bata di boto di bata no isi ni rohatta. Di boto di bata do ahana pikiran ni rohatta do na di dabuni. Di bagasan parangeta di boto di bata do aka holsot tarupaning. Raja Salomo di puda 4 ayat 27 di dok. Sian saluhut si jagaoni gumodang ma jaga roham. Ay sianido ruar akka mual hanguluan. Kanang pinikiran ido ate. Songon hudok nakin taring utuna male. Male pe iba molo sorohat tamangan dang mangan ngamar si gorgor di bagasan rohat tarupaning ning mangulaun sesuatu ale ditiki ning taula dang disirohatta law mangulaw ni batal dui. Ale molo disiro hatta manang pe taula do. Mare pe oke do. Manong gak jol pe oke do. Manang pe. Ido makana didok Raja Salomo dia sian sudin salut manang sian salut si jagaoni gumudang jaga roham, jaga hatimu. Jangan nodai. Itu kan definisi opik teh. Jagalah hati. Jangan kau nodai, jagalah do uduk na au kadang lupa do manggede songone. Na tu mangko do bukede wedde hon rupaning. Ya, hamu nama nami jaga ma rohatta rupaning. Aisian rohaido tubuh akan adunggan. Alaisian rohaido musi boido tubuh akan jahat. Ido na Tuhan Yesus di ayat 21 22. Alai sian bagasan sian rohani jolmai ido roh pikiran na jahat parmainanon panakoon pamunuon pangalakupon pangahution hajahaton pangicayon pargadabuson pangorgangon pangicayon gijang dohot neang niroha. Itulah molo di bagasan manang kuasai hajahaton ni rohata. Molo dang tajagahon rohatai. Jala sudi nakina di Tuhan Yesus odeng. Dang adong naso disengajai. Semua ini disengaja. Pikiran jahat pe tak sengaja dui. Permainano pe tak sengaja dui. Adong halak naso sengaja manako. Enggak ada. Adong halak naso sengaja mamunu tidak. Jadi huruk mau tuhi tamanginang sudi dosa na disengaja dui. Itu makana heado dosen nami marjamita di kampus tikini. Di masjid tidak masuk akal kalau kita mendengar atau mendoakan Tuhan hapuskan dosa kami yang kami sengaja atau tidak disengaja. Alana sudi dosa disengaja do. Heado, saya terus terbayang-bayang di pikiranku. Oh bisa saja kalau memang itu karena dari hati. Segala sesuatu yang jahat juga dari hati. Segala sesuatu yang baik juga jadi dari hati. Atau taparingga maruhatta. Jala di halak batak, adong do didok, adong puda ni halak batak 5 puda ni halak batak taringo tu hayason. Na parjolu sahali. Didok paiyas roham. Paduahon paiyas pamatangmu. Patuluhon paiyas abitmu. Pahopaton paiyas jabung. Jala palimahon paiyas alamanmu. Na perjolo didok na prioritas paiyas roham. Atau tahu jima. Paiyas maruhatta. Kita perlu latihan. Kita perlu melatih pasomal-somal hatani di bata di bagasan nguluta. Di sada Samuel saplonom ayat pitubi di dokon anggojol ma rupado nadi inada. Alemolo di bata isi ni rohana do. Rohana di bagasad do. Ido nadi bireng di bata. Atong tajaga ma
rohat tabi jamutton roham martang yang mahita. Tuhan di bata mula tema di pasat rohanami ala di lokot partikia di hami lo marsaur di bagas joromon nang pe di bagasan pengawasan hami di bagasan tikion marhiti na aturan di pamarentah nami di PPKM nong masuk kami tu level patuluhon terbatas dosa lu na kegiatan ng aktivitas nami termasuk manang aktivitas manang pakubasyon di tonga-tonga ni huriam termasuk manang haroro ni akaruas ni huriam di masa pandemik COVID-19 sia dope na siya toktong adong di tonga-tonga nami ali Tuhan di bata maulate maala di lohoko rohanara di hami gabi marnyang nilak ka hami na pungunang di son lahu marsahur dohot ho hari kotok kami pajupang dohot ho di bagas joromon asa hupuji hami ho Tuhan mandok maulati hami di ibadah nami di parminggon nami gabi jupang madihami pos ni roha Tuhan ala satok kinari neng calon nami mapasu-pasum dung jolo di bohali hami marhiti hatam asa jamot hujaga ho kami roha nami be ay sianido mual dinasa aka pangalaho ng parangi atong ali Tuhan di bata digo hitodim maroha nami asa marhiti pangajaron hitodim hami saluna lahomar parangi mangulahon aka siulaon nami urupi hami asa ho Bartolomo ni roham tatap hami di hagalion nami nang dia kahawarangan nami molotungpe dang terbaik kami Tuhan palason roham ali marhiti todim di paingot ho hami asa toktong hami pajonok ko diri nami tuho marhiti na majamoton roha nami asa unang digohi hajahaton roha nami ala digohi dame digohi hasitongan nang las ni roha na syako pasu-pasu mahami pasu-pasu ma keluarga nami pasu-pasu makaya nakon nami Tuhan pasu-pasu ruas ni huriam na metmet na magudang pasu-pasu ma pamarita nami sudi pangisi ni portibion pada uma akahol sosial kami tarlumubi dina huadopi hami persoalan global marhiti na pandemi COVID-19 ali Tuhan di bata patuduhon huasom natuk doho pahusik ko na masai dangadong nasotar patubaho nunga gudang akadongan akaruasmu na dibagasan habot ni roha ala ni pandemiki ngagudang akaruasmu nang akajolma na mangae ala ni pandemiki ali Tuhan itap ni mai patuduhon huasom lehon bisuk jala lehon hajamoton di hamibi asa manat hami mamake saluh nanani lehon mitu hami asa tarpasidi kami jala margugu hami lahu mangadupi situasi nagok parukilonon atong sa di ho mangulu nami urubi akapangulan ni huriam nangakaruasmu asa toktong hami di bagasan hasadaon lahu mamikirin na duminggan lau pahebakon harjawam di tonga-tonga ni luat nami marhiti huriam hakabi pesitoyo atong sisa madusa nami Tuhan pasu-pasu mahami di bagasan Kristus Yesus amin. Mari di mahita laus tapasahat ma piliata. Suka bima dohot rohaku
tu pangalawaku, ulo tu tiu, jojo tu nalilu dalaku, sisa dosaku sudah debatan. Tatangnya kon mapeliata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilehon mit. Tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silang lehon mi tuhami. Asalam girgir hay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliya manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daron hanguluan siya pari, si sa madusa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Hamuna manami na nami naro di Bagasan Obason di gereja dohot na madohoti ibadah live streaming di Bagas Nabi. Hami parhalado na makubasi huriata di Bagasan Minggu pukul 10 sadaon. Pasahaton tuhita saluna selamat hari Minggu madihita. Tuhan memberkati. Horas.